Plesir Nusantara bersama tim Nusantara, kita berencana untuk menuju makam Syekh Siti Jenar atau Syekh Lemah Abang. Mengapa dinamakan Lemah Abang? Karena kalau kita mengamati di sepanjang jalan menuju makam ini, makam Syekh Siti Jenar, memang tanahnya betul-betul merah. Kalau orang Jawa namanya Lemah Abang. Monon. Set. Ketoke mau Mbak ya, aku tidak bersalah no, Mbak. Balong. Kembang. Balong. Tremolo. Balong Balong. Ditambah kan ngomong. Kan? Ya bensin nang ngirit kok. Makamnya dia tekan anu ya Mas, dia tekan yang dari ki mangke nganu jadi dia langsung mati dia pas untuk polinan kan langsung gitu untuk lapangan itu gini ki lurus Mas Tesih tebi mboten? Tesih niki lurus dengan lurus terus mangke tentu kan kapan ya tak enak halus iki dia langsung pol bener halus Tunggu nggih. Monggo. Assalamualaikum. Lurus terus long time. Lawan beda. Assalamualaikum. Lemah Abang. Gimana tadi? mengenai cerita ini apakah hanya mitos, legenda, dan lain sebagainya, ini tentu masih banyak versi, namun kita cari hikmahnya saja ya. Dan kita juga masih mencari apakah jalan ini betul apa tidak. Di sepanjang jalan memang agak gimana gitu. Sahabat Nusantara, ternyata kita sudah sampai. Kita nggak menyangka kalau memang kita ini sudah sampai. Banyak kontroversi mengenai sejarah Syekh Siti Jenar. Saya nggak tahu. Yang paling masyhur adalah cerita mengenai Manunggaling Kawula Gusti. Terkait betul apa tidaknya, teori ini masih perlu diuji kembali. Namun, apa faktanya? Kita nanti akan membahasnya. Semoga kita ada informan untuk bisa kita ajak bicara mengenai Syekh Siti Jenar. Yuk ikut saya. Kita langsung menuju makam Syekh Siti Jenar ya. Sahabat Nusantara, dalam sejarah pemikiran tidak ada yang namanya pemikiran terlahir dengan sia-sia. Pemikiran lahir berdasarkan konteks atas ruang dan waktu, dan itu akan menjadi bukti lahirnya sebuah sintesa-sintesa baru dalam dunia pemikiran di sepanjang sejarah. Kita menuju makam Syekh Siti Jenar. Sahabat Nusantara, sambil kita melakukan perjalanan mengenai Syekh Siti Jenar ini, kita akan sedikit mengulik mengenai Syekh Siti Jenar ini sebenarnya siapa. Kami ambil dari sebuah artikel Wikipedia bahwa Syekh Siti Jenar artinya adalah tanah merah, yang memiliki nama asli Raden Abdul Jalil. Ada juga yang menyebutnya Hasan Ali. Juga dikenal dengan nama Sunan Jepara, Siti Brit, Syekh Lemah Abang, dan Syekh Lemah Bang. Adalah seorang tokoh yang dianggap sebagai sufi dan salah seorang penyebar agama Islam di Pulau Jawa.
khususnya di Kabupaten Jepara. Asal-usul serta sebab kematian Syekh Siti Jenar tidak diketahui dengan pasti karena ada banyak versi yang simpang siur mengenai dirinya dan akhir hayatnya. Demikian pula dengan berbagai versi lokasi makam tempat beliau disemayamkan untuk terakhir kalinya. Memang banyak sekali kontroversi mengenai persejarahan Syekh Siti Jenar ini. Namun apapun itu, wallahu a'lam bishawab, wallahu a'lam bisihhati hadhil qissah. Tetapi ini menjadi khazanah kekayaan intelektual masyarakat Nusantara bahwa ada sejarah semacam ini. Syekh Siti Jenar dikenal karena ajarannya yaitu Manunggaling Kawula Gusti atau penjawaan dari Wahdatul Wujud. Ajaran tersebut membuat dirinya dianggap sesat oleh sebagian umat Islam, sementara yang lain menganggapnya sebagai seorang intelek yang telah memperoleh esensi Islam. Ajaran-ajarannya tertuang dalam karya sastra buatannya sendiri yang disebut Pupuh, yang berisi tentang budi pekerti. Syekh Siti Jenar mengembangkan ajaran cara hidup sufi yang dinilai bertentangan dengan ajaran Wali Songo. Pertentangan praktik sufi Syekh Siti Jenar dengan Wali Songo terletak pada penekanan aspek formal ketentuan syariah yang dilakukan oleh Wali Songo. Sahabat Nusantara, kita coba mencari informan juru kuncinya. Juru kunci dari makam Syekh Siti Jenar ini. Kebetulan ada beberapa pendatang yang singgah di lokasi lingkungan makam Syekh Siti Jenar ini. Ketika saya tanya pendatang tadi, sudah lama di sini Pak? Lumayan. Tujuannya apa saja? Ya macam-macam, tergantung niat. Ketika saya tanya tentang makam ini ditemukan tahun berapa nggak tahu, katanya suruh tanya sama juru kuncinya. Ya kita coba saja. Semoga informasi ini tidak memberikan bias di dalam pemikiran kenusantaraan kita. Ya, hanya sekedar sharing. Sekali lagi video ini hanya sekedar sharing bahwa di lokasi ini di Jepara ada makam Syekh Siti Jenar, itu saja, tidak lebih dari itu. Ikuti terus perjalanan kita di makam Syekh Siti Jenar. Nanti ini kita coba cari informan untuk diajak wawancara ya. Awane pemenang di Bali. Ada mana aja nih itu loh, ini kalau buatan anu loh untuk promosi deh nih. Hawane. Nggih, nggih lah nang wajana sampe Pulau yang kali hawa. nggih. Nggih. Niki kaya ketiga kok tanam padi. Udah tak itu. Wonten Jawa niku mawon kados niku. Kiai wonten niku nggih. Jadi enggak kula mboten cuma wonten Jawa nggih dereng efek lah. Lebih apa? Pertama kali mriki. Penasaran ngoten lho, penasaran. Tapi ya. Penasaran. Penasaran tak kesasar. Penasaran itu. Berangkat ini kan niku lho, Ini kalau takut sepindah ternyata bukan kesasar. Alhamdulillah niku. Kalau takut teng ngajeng mriko teng kene napa? wah mistis iku, Pak. Nggone karet-karet kok kan sing contoh kan. Karet-karetan pekerja karet niku. Takut pekerja karet asli niku. Nggih Alhamdulillah kok. Wadane anu napa niku jembatan panjang niku? Saderenge. Oh. Ada jembatan panjang. Ada dua mungkin anu jati nih mriko Mas. Itu apa sabare jembatan panjang tak? Badane jembatan panjang itu wonten kota. Nggih, nggih. Panjang terus. Wong niku kok pite wonten karet-karet. Nggih nggih. STST ya Mas ya. Nggih nggih. Pun terus mawon wis kula iki. Alhamdulillah boten angkat malih. Dugi. Mbah ceritane, Mbah. Napa Ceritane makam ini. ceritane pripun lho niku? Nggih, menawi nggih. Tahun ditemukannya terus pengakuan saking pemerintah. Nek tahun-tahun temukan niku kula mboten saged mungkin tahun zaman London itu tahun pinten 1500 ya. Ya sekitar semonten 1500 1500-an nggih.
1500 niku pun bae wonten iki. Kan sinten sing nemokke kan mboten ngerti niku mboten wonten cerita sing mestine napa mbae dhewe napa buyut napa canggah kok sinten mboten ngerti. Tapi kan niku wau sing wekdal sewau niku pancen mbae sing ngreksa wonten iki. Malah nggih dereng ngeten iki malah sedang cek alami tenan. Niki lembe-lembe mawon kan Mbak. Dan ditanya kan ngeten wonten iki niku keleresan sing niku Jeporo niku pancen dipanggen niku wonten iki dan diantun sing disokoke wonten Jeporo alamat Mbak Sopir niku Mbah Sohib ya. Sopir. Nganti niku kan niku kan dikane sing wonten balung niku pancen wali niku niku sing ning balong kan. Biar niku sesi benar niku wali niku. Dan simbol sowan niku kan. Kalau pengen ngertos sih sisa mestine kan kula wong awam kira nek wong warisan satu contoh nggih ngoten niku kula jalin. Dan itu sing ini biasa ini insyaallah merupakan biasa saged ya pancen di daerah dalam luwih napa niku bahagia lalu boten zaman riyen ono sembarang kali larang niku malah itu kan bisa niku kurang-kurang wong Jeporo saudara-saudara di Jeporo niku pancen piyambake wong balong luwih enak lan kepenakan kan iki kula rasaken niku merupakan sing kula ngertos pancen zaman sewau niku pancen tahun 2000 niku ini mangane wong ngendikane cerita niku kan sembarang kalir kan pangan kok enak kalau kudu mangan iki mboten yen kan kelesane wonten iki itu kan kolor ini Sunan Kali kira dibayat dari dibayat Sunan kan wonten tengah Segoro kan Itu cerita di sejarah ngoten. nggih lan niku wonten ning kene iki kan petilasan Kuaden kira ngene nggih iku kan laut antaripun Beriku laut gitu. nggih kilo antaripun sange kali kilo Teng daerah namanya Kuaden niku. nggih niku pinggir mulai untuk ember dan berbuat lemah gua seperti itu kan terus dijamin ember itu sampai di tengah kali kan motor itu karena tempun itu jam kali di ono dulu Sunan Kali itu macam kali Sunan Gunung itu dan gini masuk ke Lampung Mejang kan gitu walang atau apa yang krungu wajang aku iki bagian diwacaan beliau apa itu mendirma dan betul menten sing versi kang kula ngertos iki mendirma jadi cacing kan bareng ngoten terus ninggone rikon gone laut pun sambung batu minggir itu tenggene tebing mriko biar ning lemahang iku ini dengan lemahang itu kan mungkin sing beliau sesipi niku ditakoni mboten aku jenenge sinten lan sinten mungkin ngoten kira jenenge niku wis nggih saged mawon bareng ngoten wonten gumping niku inggilipun wonten kali 200 meter
tapi buatan gunung lho masih gunung biasa ngoten niku nggih. Boten kita niki tasih. Niku wonten kang menjolok niku wonten 10 meter. Niku boten robah saking pulau cilik sampai tua niku boten. Sing sebelah mriki nggih erosi, sing mriku erosi niku sak setapak menjolokipun nggih diarani ngen punuk sapi niku nggih niku darani ngen napa niku Lemah Abang nggih daerah mriku kan ngoten. Tapi teng niku wonten kidul wonten dusun Lemah Abang. Dusun Mahgang. Lemah dan iki maksudnya macam iki menawi. Boten wonten. Anu niku dah sing gene anu napa niku tanah parah. Oh nggih niku arah mriku. Niku pun wonten pantai niku harus dari arah ke nggih niku wau kan wonten arah anu. Engkang maringi tulisan itu sinten Pak? Niki Mbah. Niki. Selamat datang makam Sasi Jenar ini. Diklat andam niku sinten? Diklat Amsilati. Ya. Ya mungkin niku. Kula mboten saged nulis tapi niku saking napa niku santri saking mriku. Inti niku Bang Sering niku. Noman nggih nggo brondol juga mriki awite kan sak minggu dinadaan beton iki. Ini wonten mriki. Mbah Sobit Jeporo wau pendidikan istilah Mbah Siti niki dikenal sebagai Sunan Jeporo. Nggih. Sunan Jeporo. Tapi teng Jeporo niku nggih wonten Sunan Jeporo namanya Raden Abdul Jalil. Berarti niku sanes. Gitu kok nek niku kula tunggal alam dan wonten boten saged kula aturaken tapi nek niku nggih tidak sebut yang tak. Nggih. Sing anune sing wonten balong niku ngerti kan. Sahabat Nusantara, jadi intinya pada pembicaraan kami bersama tim tentang makam Syekh Siti Jenar yang ada di Desa Balong ini, juru kunci tadi beliau bernama Mbah Nursyid ya, Mbah Nursyid. Inti pembicaraannya adalah bahwa sejarah mengenai Syekh Siti Jenar memang masih saling silang sengkarut, dari satu sisi ke sisi yang lain, dari satu pihak ke pihak yang lain. Mereka sama-sama tidak berani mengklaim bahwa apakah ini benar, apakah itu benar, tidak. Artinya dari sini kita juga tidak bisa menyimpulkan. Hanya saja menjaga sejarah, menjaga khazanah keislaman kita memang sangat perlu sekali. Syekh Siti Jenar selalu didengung-dengungkan bersanding dengan Al-Halaj, dengan ini, dengan itu, dan lain sebagainya. Ajaran Manunggaling Gusti, kemudian Wahdatul Wujud, kemudian disanding dengan Ibnu Arabi, dan seterusnya banyak sekali. Kesimpulannya adalah kami tidak berani menyimpulkan. Insya Allah kita akan teruskan pada Plesir Nusantara selanjutnya.